ditinggal. Di dalam kesibukan apapun, sholat tidak boleh ditinggal. Namun syariat memberi teori ketika kondisi sakit ada teori sholat yang secara teori sakit. Begitu juga ketika bepergian ada teori sholat saat bepergian. Tapi tidak ada istilah sholat boleh ditinggal atau boleh langsung dikodok. Boten wonten. Kemudian faslun surutu jam'it taqdimi arba'atun. Adapun persyaratan menjamak takdim itu ada 4. Artinya bahwa ketika ada orang bepergian, maka di saat bepergian ini oleh Allah, oleh syariat diberi keringanan teori melakukan sholat dengan teori yang ringan. Kenapa kok diberi keringanan? Dikarenakan as-safaru qit'atun minal adab. Karena lungo itu merupakan cuwilan dari siksa. Jadi bepergian itu merupakan cuwilan atau sebagian dari bentuk tersiksa hidupnya. Sebab ketika bepergian sing mesti tersiksa badan lelah, terpisah dari keluarga, pengeluaran pasti. Ini sehingga ada beberapa hal yang menjadikan bepergian itu merupakan hal yang menyiksa diri. Sehingga dalam rangka bepergian itu ada beberapa adab atau ada beberapa tata krama bepergian. Antara lain tata krama bepergian niku sing pertama, saderenge lunga niku ganggan ngelunasi dhisik utange. Dadi sadurunge berangkat utang-utang dilunasi kabeh baru lunga, ngoten. Dadi lek katene ziarah wali songo nika utange dilunasi dhisik. Tujuane napa? Ketika budal lunga mboten kepikiran utang, seumpama naudzubillah mati nang tengah embong utange lunas. Tapi ini hukum sudah berbalik. Saniki berbalik lek katene ziarah wali songo duduk bayar utang tapi golek utangan. Niki golek utangan akhirnya budal wali songo, budale malah nggawa utang. Naudzubillah seumpama nang tengah dalan sedo niki ada beban utang nih, ada beban nih. Yang kedua, teori akhlaki lunga yaitu saderenge berangkat kakek sholat sunnah dhisik. Sholat sunnah tanggriya boten napa-napa. Sholat sunnah 2 rakaat bentuke bisa jadi sholat sunnah mutlak. Niat ingsun sholat sunnah. Setelah selesai sholat sunnah kemudian berangkat, sebelum berangkat dikeken adzan. Adzan. Mboten napa-napa diadani dhewe, lunga-lunga dhewe, adzan-adzan dhewe, komat-komat dhewe. Lah iso nganggo speaker sing banter. Tapi kaya Mas Fadil katene budal kerja ngoten niku nggih. Ya adzan dhewe, komat-komat dhewe nganggo anu akhir tanggane ngomong ku Fadil kumat. Jadi adzan komat niku diperbolehkan. Niku sunah ngoten. Niku teori antara lain akhlak di saat kita mau berangkat bepergian. Kundure mangke, kundurnya pulangnya niku disunahkan sebelum sampai rumah. Niku mandek mampi narak dhisik nang masjid nglakoni sholat sunnah. Dadi cara griyane Paleran ngriki niku mampir teng masjid napa Curacapi, napa Gambirana, napa masjid ngrikian, pokok sebelum masuk rumah niku disunahno pinarak nang masjid sholat sunnah. Dan sebagai bentuk rasa syukur lek diparingi selamat nang tengah embong. Dan sholat sunnah. Kemudian disunahno maneh niku sadurunge mantun sholat sunnah utawa pokok sebelum sampai di rumah kengen pinarak nang pasar. Yaiku nggawa oleh-oleh. Niki sunah nggawa oleh-oleh niki. Nggawa oleh-oleh kanggo putrane, utawa kanggo nyonyae ngoten. Dan ini pun tidak harus lunga ado lho nggih. Boten. Dadi kados Pak Babinsan iki cara kuntur kok nggawa oleh-oleh niki nyenengno bojo ngeten niki, nyenengno. Dadi
Dadi cara istilah bahasa awake dhewe gawe buka lawak, ngoten lawak. Tapi digendel tekan jero ya turun njaba. Turun gedung. Niki sunah niki nggawa oleh-oleh. Lebih-lebih oleh-oleh kanggo putrane. Karena nyenengno putra niki masyaallah kula teng kitab Usfurian niku wonten keterangan. Ono arek lanang niku nuwun sewu gak ono apike cara istilah masyarakat. Gak ono apike. Sampai ketika piyambake sedo, niku tangga-tanggane padha ngimpekno ternyata disepuro kabeh dosane. Sehingga ditakoni niku gara-gara apa kok disepuro dosane? Wong awakmu penggaweane kaya ngono niku. Ternyata ditemukan piyambake niku lek mulih teko lunga ngekeki oleh-oleh nang anake. Nyenengno atine anak niki iso dadekno di ngapura dosane ngoten. Apa maneh anake rondo mboten napa-napa. Wadil. Yes, Mas Adil. Niku antara lain sekilas tentang masalah akhlak bepergian. Lah ketika bepergian niki dikarenakan merupakan satu hal yang menyiksa, syariat memberikan bonus, memberikan keringanan, sholatnya niku boleh ada keringanan sholat dalam rangka yaitu berbentuk jamak. Jamak niku mengumpulkan dua sholat di dalam waktu satu. Jadi dua sholat terus tidak dilakukan di dalam waktu satu. Ini jenenge jamak. Sementara sholat niku kan punya waktu tersendiri kan. Duhur punya waktu tersendiri, asar punya waktu tersendiri. Nah ketika bepergian niki boleh dijamak, maka boleh sholat duhur dan sholat asar dilakukan di waktu duhur. Di waktu duhur. Jadi sembahyang duhur dhisik petang rakaat, setelah itu salam, terus ngadeg maneh sholat asar petang rakaat di waktu duhur. Ini namanya jamak. Utawa diwalik dilakukan di waktu asar. Jadi sholat duhure dilakukan di waktu asar. Duhur dhisik petang rakaat, kemudian sholat asar petang rakaat. Ini pun namanya jamak. Kalau dilakukan di awal, waktu yang awal, waktu duhur, itu namanya jamak takdim. Kalau dilakukan di waktu yang kedua, semisal waktu asar, itu namanya jamak takhir. Nah, dalam rangka melakukan bonus niki Gusti Allah luwih seneng ngelakoni jamak ketimbang orang jamak. Karena bonus. Berarti lek ono bonus niku kok gelem ngelakoni, ini nuduno merhatekno nang wong sing ngekeki bonus. Sehingga Allah niku ngekeki bonus kaya ngenten niki lek dilampahi niki menjadikan semakin besar pahalanya daripada mboten jamak. Lah untuk jamak takdim, jadi sholat yang bisa dijamak niku iki satu paket ya, sak paket. Duhur niku paketane gandengane kali asar. Kemudian maghrib niki gandengane isya. Tidak boleh maghrib sama asar, tidak boleh. Jadi maghrib gandengane isya, duhur gandengane asar. Lah niki ketika dilakukan di waktu yang pertama, duhur sama asar dilakukan di waktu duhur, maghrib sama isya dilakukan di waktu maghrib. Ini namanya jamak takdim. Nah, dalam rangka melakukan jamak takdim niki niku ada beberapa persyaratan. Sing pertama, bepergiannya lungone niku harus mencapai 2 pos cara istilah kitabnya 2 pos. Ya niku cara bahasa kilo nih minimal 86 kilo. Berarti Jember Probolinggo. Jember Probolinggo kita nggih. Niki minimal bepergiannya itu Jember Probolinggo 86 kilo. Berarti lek cuma lungone cedek ngrungo iki Gandirono. Niki mboten asal jamak niki, mboten asal nggih. Nonton. Jadi minimal 86 kilo. Yang kedua, niatnya, tujuannya adalah tujuan yang tidak maksiat. Kayak toh budal Surabaya niate dagang, angsal jamak niate, utawa niat silaturahim,
utawa niat napa nggih lamaran ngeterno lamaran angsal karena tujuannya sae. Tapi lek niate maksiat mboten angsal. Walaupun lungone jauh melebihi 86 kilo. Niki sing penting perlu tujuannya. Lah masalah melakukan jamaknya terserah. Yang penting sudah keluar dari desanya. Jadi semisal jenengan pingin lunga neng Probolinggo, berarti tujuannya sudah Probolinggo melebihi 86 kilo. Engkau sholat kena di jamak itu pundi terserah. Yang penting jenengan sampun sebagai orang bepergian. Yang jamak neng pom pundi ini Gambirono, betul apa budal mampir di pom di jamak neng kuno terus nerusno perjalanannya. Jadi jamaah buatan sangat tena Probolinggo cukup nang tengah dalan. Niku sekilas tentang jamak takdim. Untuk yang pertama persyaratannya al-bada'atu bil ulah, yaitu ketika duhur karo maghrib, duhur karo asar, niki carane ngelakoni harus duhur dulu. Duhur dhisik, salam, terus ngadeg sembahyang asar. Ndak kena diwalik nih. Asar dhisik terus duhur, boten asar. Lek asar dhisik terus duhur, maka wajib menambahi asar lagi. Asar, duhur, terus balik meneh asar maneh. Asar sing pertama niki dihukumi ndak sah karena mendahului duhur. Yang kedua harus ada niat jamak. Niatnya jamak niku dilakukan di saat sholat yang pertama alias sholat duhur. Cukup nang atine ngomong ngeten tak pun Allahu Akbar, nang atine ngomong niat ingsun sholat duhur jamak takdim, boten tak cukup. Dadi lek dilengkapi boten napa-napa, niat ingsun sholat duhur jamak takdim kelawan asar. Sementing niatnya niki tidak harus saat takbiratul ihram yang pertama. Yang penting ada di tengah-tengah sholat yang pertama. Tapi waktu takbiratul ihram tidak niat jamak, nang tengah-tengah rukuk niat jamak, betul napa-napa, angsal katanya angsal. Kemudian yang kedua harus muwalah, harus terus menerus antarane sholat yang pertama dengan sholat yang kedua, niki tidak boleh dipisah. Jadi mari sembahyang duhur, meneng rokokan, terus sembahyang asar, betul asar, kudu langsung. Nah, ini sekilas tentang gambaran jamak takdim. Mangke kita bahas dan nanti kita ulangi lagi pertemuan yang akan datang, diulangi mana kersane tambah paham. Dan monggo mungkin ada hal-hal yang kita bahas menawi sakit mangke kula jawab, mboten sakit kula oper datang Mas Nur.